Croeso cynnes nôl i chi ac i'r gegin le mae Elwen. Ti'n mynd i paratoi rhyw bwdin bach anarferol i ni falle? Wel ydw, pwdin dwi'n galw hwn ydy rhywbeth munud ola. Dydwch bod rywun yn galw a bych chi'n meddwl, o hex na'n byd i bwdin. Just meddwl, wel dwi'n gobeithio bod gen pawb falle fale. Wedi gadeg yma flwyddyn, dwi'n siŵr bod gennym ni fale coginio a dwi o hyd yn prynu fale. Hyd yn oed os yw'n bita nhw a nhw'n na fowlen ffrwythau gynnau. Felly mae siwm dan fale eitha sur y fan hyn. A mae gennau gyfuniad, dwi wedi defnyddio yr ddau. Hein ydy rei bach gwyrdd fel y Granny Smith. Reit. Dwi wedi defnyddio'r heina hefo fale coginio. Felly mae fyny chi, a fyny chi faint o sir da chi'n hoffio. Oherwydd yn fan hyn rwan, mae gennau fenyn, 100 gram o fenyn di-halen, a dwi am roed i fewn iddo fo siwgr brown. Felly mae yna 100 gram o siwgr brown yn di fewn hefyd. A da ni jyst eisiau fod doddi, nawn ni godi e fyny y gwres, a fydd o'n greu rhyw fath o toffi'n bydd. O, yndi. Oce. Nôl at y fale, felly ffordd dwi'n edrych ar hwn ydy, mae yna lot o galoria yna fo, ond dyna beth i pwdin neis. Ond mae yna lot o fale yna fo, leia, da ni yn rhoi llawer iawn o fale. A edrych yn eitha resymol fel y cig, yn eitha rad o'r resymol o'r pris. Ydy, a dwi'n mynd i, gawch chi weld y munud, da ni'n mynd i wneud rhyw fath o gwstad bach sydyn, ac yn hytrach na rhyw fath o crumble, da chi'n gallu gweld yn dydech beth dwi ddefnyddio, di waffles. So cheto i ni fan hyn nawr? Ie, dwi jyst yn meddwl weithiau, does am byd yn bod ar wneud hynny. Da chi'n gwybod, da ni'n aml iawn ofyn falle gwneud hynny, ond beth oes os di'n flasus ar gynhawdd i ni. Felly dwi am roed i fewn yr fale. So ni ddweud bod fi wedi defnyddio o gwmpas rhyw 8 afal, a dwi wedi torri nhw'n dalpiau fel yna. Ac os fysa gynnach chi fwy amser, sa chi medru just rhoi rhyw 10 munud i ddechrau meddalu'r ffrwyth. Diolch yn hanfodol, mae'n dibynnu eto da chi'n hoffi eich ffrwythau'n feddal neu sut da chi'n hoffi nhw. A dwi'n hoffi anna rei bach o cinnamon. Ac o'n i'n meddwl, swn i'n mynd am un bach gwahanol. Siw bod chi wedi cael lot o bwdinau afal yn y cyfnod yma, gyda Mafon Duon ag ati, ond o'n i'n meddwl, swn i'n danos rhywbeth bach, fel da chi'n dweud, rhywbeth bach syml iawn, rhyw cheatio wrach. Felly, na i adael hwnna i chi edrych arno am eiliad. Na i ddau ystod o feit i da, ie? Ia, jyst am munud bach. Nôl rwan at y gymysgfa, fel o'n i dweud, gynnau fel cwstad. Mae gynnau un wy, ac iddo fo, dwi am roi rhyw 50 ml o laeth, a mae gynnau un carton bychan o hufen dwbl. Lle rown ni chydig bach o hwnna yn fanne rwan. A be ydych chi'n neud y fan hyn, pan mae hwn di berwi dydwch falle am ryw 5 munud da, da chi rei chydig o'r hufen i fewn y fan hyn, eto sydd yn fel helpu o droi yn toffi. So di hwn ddim yn rhywbeth i gyfri'r caloriau? Nacdi, ond dyna fo, dim rhaid i fita lot ohono fo, nacdi. Dwi wedi rhaid i bach o siwgr brown eto, jyst rhyw lwyed bach o fanna, a dwi am roi trin vanilla. Neu fedrwch chi roi falle'r blas caramel ma, fel y blas salted caramel os fynnwch chi, beth bynnag ydi gorau gyda chi'n fanna. A just chwipio fo. Ydy, hwnna'n neis, yn dydy. Neis, ydy. Iawn, symud at y waffles rwan, a wedyn, oedden ni sôn fedrwch chi'n dam yr ei fel hyn, mae hein ar ei fwyd a chi reid yn eich toaster, neu beth sgynna i fama, mae hein dwi'n credu fwy fyth y galeri awrach. Dwi'n meddwl bod hein... siwgr yn nhw'n dyfe? Ia, triwch i'r hein, mae hein yn wendigedig, fe rhyw fath o toffi anyn nhw dwi'n credu. Ti'n mynd un am yna, bai? Mae hwnna'n neis, fel mae o'n dydy. A ti'n mae'r ein ti'n rhoi yn y toaster, a ein, wrth gwrs maen nhw'n dod mewn pecyn, felly ti gadw'r ein, felly? Yn hollol, dyna beth sy'n greu am yr hein, ond i'n edrych ar y pecyn yma, mae hwn yn para tan diwedd Tachwedd. Felly, dydwch bod gynnach chi'r ein y cwpwr eto gwych. Da chi'n gwybod, mae o'n bwdin, drwch chi jyst lycha ti gilydd. Right, oce. Be sy'n eisiau gwneud rwan yn gyflym, rhoi'r waffles, mae yn y gymysgfa, ond jyst am chydig, da ni'n gadael o fwydo'n hir na ddim byd. Jyst rhoid o fewn am chydig bach fel yna. Lot o sydd di dyma sôn, Oes, lot o sydd. Oes, wel be dwi am wneud rwan ydy jyst defnyddio'r afal a roed o mewn desgil. Lle fewn a fo. Ond mi gewch chi weld y munud, bydd hwn wrth gwrs yn mynd fwy fel toffi yn y gwylod. A wedyn, cwbl da ni eisiau wneud ydy codi yr waffles ma, da chi just yn cwtio nhw, ddim gadael nhw fynd yn rhy lyb na ddim byd. Waw. A ffordd hawdd a dwi'n credu dwi'n ddefnyddio yn wir. A dyna fod yna pwdin mor syml. Dwi reid yn y popdi wedyn am ryw 20 munud,
A mae o'n mynd yn grensio, gewch chi weld rwan. Ac os da chi eisiau, sy'n ni wedi gallu falle defnyddio rhyw un waffle arall yn byswn. So nawn ni just fel yna.